Rahvahis eronnuh da hukku. Rahvahis eronnuh piidi cirin čuurule da sanoi. Tämän cirin tuoksa sinul eissua. Sit piirdi kruugan da sanoi. Teh kruugah sinul pidau jäjä. Voit kruugas päi iäri lehtiä. Gai vai cirin spoikki. Rodih bauhu da cirin hävii. Hukku seisoi kruugas. Vilus da vihmal hai kuihtui. Gasial ei likahtannuhes. Hei ei tiedeny, on logoceri vai ei. Silloigi konsusideja ei nävy juurul.